Helo bawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw a mae'r haul yn suddo i'w wely. Felly, dewch efo fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi-hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddiw, stori am y lliwiau aeth ar goll gawn ni. Wyt ti'n cofio, Cyw? Roedd hi'n ddiwrnod llwyd, y glaw yn tywallt i lawr a phawb yn y tŷ wedi diflasu ar syllu drwy'r ffenest. Mae mor ddi-liw tu allan, mae'n fy ngwneud i'n drist, meddai Llew druan. Mae'r glas i gyd wedi diflannu o'r awyr, meddai Plwmp, a does dim melyn yr haul i'w weld yn nunlla. O, be am i ni gyd fynd ati i beintio heddiw, er mwyn dod â'r lliw yn ôl, meddai Cyw, gan drio godi ysbryd pawb. Aeth Cyw i chwilio am y paent yn y cwpwrdd celf a chrefft. O, a sôn am straffaglu! Roedd hi yno am hir yn tyrchu trwy'r pentwr o bapurau a phensilia, ond doedd dim sôn am y paent yn unman. Roedd Cyw yn dechrau poeni. Roedd angen dod o hyd i'r paent er mwyn gwneud i bawb deimlo'n well. Mae'r paent ar goll! Does dim golwg o'r lliwiau glas, melyn na choch yn unman, medda Cyw yn ofidus. Ydw i'n mynd i allu peintio'r coed gwyrdd yn fy llun i? gofynnodd Bolgi. Nag wyt, Bolgi bach. Mae angen cymysgu glas a melyn i greu lliw gwyrdd, atebodd Cyw. A beth am y bwmpen oren yn fy llun i? holodd Plwmp. Mae'n rhaid cael coch a melyn os wyt ti isio lliw oren, Plwmp, meddai Cyw. O'n i eisiau peintio'r blodau yn fy llun i yn borffor, meddai Deryn yn ben isel. O, Deryn annwyl, mae angen i ni ddod o hyd i'r paent glas a choch i beintio dy flodau porffor di, atebodd Cyw, oedd wedi edrych ymlaen ei hun at wneud llun enfys. Peidiwch â chynhyrfu, does dim ond un peth amdani, fe awn am antur i chwilio am y lliwiau sydd ar goll. Aeth pawb ar ôl Cyw wrth iddi arwain yr antur. Fe chwilion nhw yn ystafelloedd gwely, y lolfa, hyd yn oed ystafell molchi, ond heb ddim lwc. Roedd pawb wedi blino'n lân ar ôl yr holl chwilio, ond roedd Cyw yn benderfynol o ddod o hyd i'r paent. Reit, be am i ni gyd gael saib bach a diod oren yr un cyn cychwyn ar y chwilio eto, awgrymodd Cyw. Agorodd Cyw gwpwrdd y gegin i nôl y ddiod oren, ac er mawr syndod iddi, dyna ble roedd y paent! O, diar! Dwi'n meddwl mai fi roddodd nhw yno ar ddamwain! Roedd hi'n dywyll, ac mi oeddwn i'n hanner cysgu un noson wrth dacluso bwrdd y gegin. Mae'n rhaid mod i 'di meddwl mai potel sos coch oedd y paent coch, mai mwstad oedd y paent melyn, a'r halen oedd y paent glas, meddai Cyw, wedi drysu. Dechreuodd bawb chwerthin lond eu boliau ar gangymeriad doniol Cyw. O, gwych! Alla i beintio fy nghoed rwan, meddai Bolgi yn gyffrous. A alla i beintio fy mhwmpen yn oren, meddai Plwmp. A dwi methu aros i greu lliw porffor hyfryd ar gyfer fy mloda, meddai Deryn. A mi allai beintio enfys o'r di... O, na! Mae'r rhain bron iawn yn wag. Dim ond ychydig o baent sydd ar ôl. Does dim digon i bawb, meddai Cyw yn ddigalon wrth estyn i nôl y paent o'r cwpwrdd. Paid â phoeni, Cyw, mi wnawn ni ddefnyddio'r paent sydd ar ôl i greu dy enfys di. Ti wedi codi'n clonau ni gyd heddiw gyda helynt y paent oedd ar goll. Felly, yn tro ni ydi o i godi dy galon di, meddai Jangle. Aeth pawb ati i beintio enfys liwgar hardd i ddiolch i Cyw am wneud i bawb chwerthin. Ac o hynny ymlaen, gwnaeth Cyw yn siŵr ei bod hi'n rhoi'r golau ymlaen wrth dacluso. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw. Nos da, griw! Hwyl fawr, bawb!